Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, 22 taˍ leh 24 hk'a gaˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oꞈ. Nyi ma awˬ piˍ uˉ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve, shiˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ k'ai siˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na htiˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. สวัสดีครับทุกท่าน Teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. วันนี้เป็นวันดีอีกครั้งนะครับ Yaꞈ nyi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. ทุกๆวันเป็น daꞈ jaˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ nyi le kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. ครับ ได้มาถึงแล้วปลายทางปีนี้นะครับ Hk'e k'o chi hk'awꞈ le awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi chehˇ a ve yoˬ. ครับ เราก็เดินทางมาทั้งปีด้วยกันนะครับ Ngaˬ hui teˇ geh le teˇ hk'awꞈ uˉ ma teˇ geh chi hk'e te a shaꞈ teꞈ laˬ ve. ครับ และวันนี้เราทุกคนที่พระเจ้าทรงรักได้ยืนอยู่ เพราะทรงเป็นพระเจ้านะครับ Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ g'a leh awˬ chi hk'e te chehˇ g'a ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ pa taw. ใช่ครับ เราก็ดำเนินด้วยกันมาปีนี้นะครับ เราก็ได้เห็นลูกหลานหลายคน เด็กๆ ก็บังเกิดใหม่นะครับ Hk'e k'o chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve le teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ ehˉ awˬ suhˉ paw la ve kaꞈ cawˬ. ครับ และ awˬ suhˉ caˆ ด้วยกันด้วย Chi hk'oˆ kaꞈ le chi ve awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ teˇ geh le bon chiˇ mvuh ve teˇ geh g'a caˉ ve. ซึ่งออกมาจากสิ่งที่เราปลูกไว้ปีนี้นะครับ Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ chi awˬ hk'e chi hk'awꞈ ngaˬ hui ti leh awˬ chi ve g'euꞈ jawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. แล้วก็ได้เฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของคริสตจักรและหมู่บ้านด้วยกันด้วย Chi hk'oˆ kaꞈ chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e le 50 hk'awꞈ biˇ ve Juˇbiˍliˍ pawehˇ teˇ geh bon chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. ก็มี นอกจากนี้มีหลายอย่างที่ต้องให้ขอบพระคุณต่อพระเจ้านะครับ Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ le ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ geh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve. ครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนี้ Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ leh teˇ nyi yoˬ le chi hk'awꞈ ve awˬ leh teˇ nyi chehˇ a ve yoˬ. แล้วก็พรุ่งนี้จะก้าวไปในปีใหม่นะครับ Hk'e k'o shawˉ pawˍ k'o hk'e awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ le, awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ mehˍ. พร้อมไหมครับ Teˇ g'aˇ le le gu hehˇ poˬ laˇ ceˇ awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve. พร้อมใช่ไหมครับ Gu hehˇ oˬ le. วันนี้ผมอยากจะให้ขอเราทุกคนที่เข้ามาร่วมนมัสการจะคิดถึงงานของพระเจ้า งานดีของพระเจ้าในชีวิตแต่ละคน ครอบครัว และคริสตจักรของเรานะครับ Hk'e k'o yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ a ve teˇ g'aˇ le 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 teˇ ceuˬ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ ve le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. ครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. และวันนี้ ช่วงนี้ วันนี้ที่เราจะเตรียมที่จะเข้าไปในปีใหม่ มีบางสิ่งบางอย่างที่ข้าพเจ้าอยากจะให้แนะนำผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าที่เราต้องการกระทำนะครับ Hk'e k'o chi hk'awꞈ le, chi hk'awꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi awˬ hk'e maˇ maw maw k'o ponˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ceˇ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. ครับ ก็ โอเค ขอให้เราจะอ่านข้อพระคัมภีร์ที่เมื่อกี้น้องให้อ่านแล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะให้เราทุกคนอ่านด้วยกันด้วยนะครับ Hk'e k'o ngaˬ hui le a shu htaˇ Liꞈ hpu g'aw k'ai ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ htaꞈ teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw tcuh gaˇ le. Chi ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw teˇ nyiˇ shehˆ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ ve te puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. ครับ ในข้อที่ 22 นะครับ Ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo ภาพแรกที่เราทุกคนได้รับก็คือเราต้องละทิ้งวิธีนะครับ วิถีชีวิตแบบเดิมของเรานะครับ Choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ le nawˬ te la meuˬ jaw ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. ซึ่งก็คือตัวตนเก่าๆของเราต้องละทิ้งนะครับ K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ awˬ piˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ g'a k'ehˆ baˬ ve ceˇ. เราต้องถอดถอนตัวตนเก่าของเราออกไป ซึ่งหมายถึงว่าการใช้ชีวิตแบบเดิมนะครับ K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ ve awˬ to awˬ piˍ le peuˬ laˬ htaˇ te jaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ, awˬ to piˍ k'oˆ ve chi a. ก็ทำให้เราคิดว่าวิถีชีวิตแบบเก่าๆของเรานะครับ มีผิดตรงไหนนะครับ Hk'e k'o, na nyi hkawˇ cawˬ ve, eˇ hk'e k'o ngaˬ peuˬ laˬ htaˇ te jaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chi a maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. ตัวเก่าของเรานะครับ มีอะไรผิดปกตินะครับ Ngaˬ ve awˬ to awˬ piˍ oˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a, eˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le maˇ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve a. ก็เราก็คิดว่าทำไมข้าพเจ้า ทำไมฉัน ทำไมผมไม่สามารถดำเนินชีวิตเหมือนก่อนอดีตได้นะครับ Hk'e k'o ngaˬ le ngaˬ ve te liˇ te hk'aˇ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a, peuˬ laˬ htaˇ oˇ htaˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. อัครทูต อัครสาวกเปาโลก็บอกให้เราว่าเราต้องละทิ้งตัวตนเก่าไปนะครับ Chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ laˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'ehˆ baˬ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. เพราะว่านะครับ มันถูกทำลายเน่าเสียนะครับ โดยความปรารถนาอันหลอกลวงนะครับ Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ a ve chaw. วิธีมองดูของเรานะ ต่อชีวิตของเรานะครับ เป็นเสียหายนะครับ Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui ve mehˆ caˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi awˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve tiˉ yoˬ. ครับ ชีวิตเดิมที่เราใช้มาแล้วนะครับ เต็มไปด้วยนิสัย ความเคยชินที่ไม่ได้จากพระเจ้านะครับ มันไม่ดีสำหรับเพื่อเรานะครับ Peuˬ laˬ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. ครับ มันไม่ได้ช่วยเรานะครับ Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. และมันไม่บรรลุสิ่งที่เราต้องการนะครับ Leh awˬ hk'e ngaˬ hui heuˆ gaˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ te gaˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. ลองคิดดู Hk'a dawˇ nyi nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo. ใช่ครับ ความปรารถนาของเราโกหกเรานะครับ ความปรารถนา ปรารถนาโกหกเรานะครับ Chi ve ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo. และความปรารถนาของเราโกหกเราเกี่ยวกับอะไร Laiˉ ceuˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le, awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ chehˇ ve hk'e k'o, nawˬ hui htaꞈ na nyi laˇ gaˇ ve nawˬ te gaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. ความปรารถนาของเราทางมนุษย์นะครับ ของมนุษย์ก็บอกให้เราว่าเราจะมีความสุข ถ้าเราปฏิบัติตามสิ่งที่เรารู้สึกและปรารถนาในใจของเรานะครับ Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ le, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ te g'a htaˇ hehꞈ, nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a-oˬ htaˇ hehꞈ. ครับ ความปรารถนาของมนุษย์ของเรา ธรรมชาติก็บอกให้เราว่า เราถ้าปฏิบัติตามปรารถนาของเรา เราจะพอใจในชีวิตนะครับ Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, heuˆ gaˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e g'a laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, nyi hk'aˇ suh ve chi awˬ chaw yaˇ ve awˬ hk'ehꞈ mehˍ laˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ hk'ehꞈ k'oˆ ve chi ve yoˬ. ครับ และพวกเราก็บอกให้เราว่าถ้าเราสามารถนะครับ ทำทุกสิ่งที่เราต้องการ เราก็แก้ไขชีวิตของเราได้นะครับ อย่างนี้ Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ hk'e ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'a le ngaˬ hui te g'a ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ceˇ ngaˬ hui peˬ pa cawˇ ve awˬ ceuˬ. แต่ว่าลองคิดดูสักครู่นะครับ Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui awˬ yanˇ yehˇ leh hk'a dawˇ nyi. ครับ สิ่งนั้นได้ผลสำหรับคุณมากแค่ไหน สิ่งนั้น สิ่งนั้นที่เราทำตามมา ความปรารถนาของเรานะครับ มีผลมากแค่ไหนนะ Hk'e k'o ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a-oˬ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon awˬ bon hk'aˬ hk'e cawˬ ve le ceˇ. มีหลายครั้งเราคิดว่าถ้าตามไปสิ่งที่เรารู้สึกในใจ เราจะมีความสุข เราจะพอใจนะครับ แต่ว่าครับ Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ te gaˇ ve hk'e le g'a g'aꞈ te leh g'a-oˬ k'o, nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ, ha lehˬ jaˇ-oˬ dawˇ ve le. เพราะว่าส่วนมากความปรารถนาของเรา ความรู้สึกของเรา ไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่ว่ามาจากตนเองนะครับ เป็นธรรมชาติ Awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui heuˆ gaˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve G'uiˬsha geh laˬ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shu awˬ suhˍ awˬ shaˍ heuˆ gaˇ leh awˬ g'aꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ oˬ ve chi hk'e tiˉ tehꞈ ve mehˍ. และหลายครั้งสิ่งนั้นทำให้เราอย่าไปจากพระเจ้าด้วย Hk'e k'o hk'e laiˉ pawˆ k'o awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ yaˇ veu k'ai ve. ต้องรู้ เราก็ทุกคนที่นี่รู้ว่าความบาปของเราไม่ได้ทำให้เรามีความสุขหรือพึงพอใจด้วยนะครับ Ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le mui-a ve le hk'a shiˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ g'aꞈ te k'ai ve chi awˬ hk'e, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a, nyi ma hk'aw nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. แม้แต่เรารู้ Liꞈ hpu chi teˇ maˬ chi awˬ piˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, k'ehˆ baˬ taˆ ceh k'ehˆ baˬ taˆ. แต่ว่าเราก็ตั้งใจว่า แม้แต่ข้อพระคัมภีร์กล่าวให้เราทำ เราก็ตั้งใจว่าจะตามปฏิบัติตามของปรารถนาของเราเองก่อนนะครับ Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ a laˇ kaꞈ, chi hk'e maˍ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'o ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh oˇ ve htaꞈ tiˉ k'awꞈ g'aꞈ k'ai gaˇ sheˍ ve k'oˆ ve le. พวกคนที่นี่ พวกเราคงอาจจะเหมือนผมนะครับ มีเสื้อผ้าเก่าๆ อยู่ เก็บไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับ Ngaˬ dawˇ ve choˬ kaꞈ mui-a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hk'a shuˍ hehˉ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ kaꞈ oˇ beˬ doˬ hk'aw keu-a ve kaꞈ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ hehˉ. 5 ปีแล้ว Ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ piˍ, 10 ปีแล้ว 10 hk'awꞈ gaˬ ve beˬ doˬ hk'aw keu-a ve. แต่ว่ายังเก็บไว้นะครับ ในตู้เสื้อผ้า Awˬ piˍ gaˬ-oˬ kaꞈ, awˇ ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, oˇ beˬ doˬ hk'aw hk'a k'awꞈ keu-a gaˇ ve cawˬ ve. แล้วก็ทุกๆ ครั้งไปหาที่ตู้เก็บเสื้อผ้า Laiˉ pawˆ oˇ beˬ doˬ hk'aw k'ai leh, aˉ poꞈ ca hpfuhˆ veuꞈ ve le, hpfuhˆ veuꞈ ve, hpfuhˆ tawˆ la ve, a lo jeˬ mui jawˆ baˬ ve le. และชอบที่จะสวมเสื้อผ้าที่เก่ามากนะ Chi ve awˬ piˍ oˇ htaˇ ve law k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ teˇ k'awꞈ veuꞈ gaˇ ve, k'awꞈ veuꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, chi awˬ piˍ a lo tehˬ mo jaˇ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. หอมไม่หอม เหม็น Hawˉ ve awˬ ma hawˉ le, oˇ ve k'awꞈ nuˬ ve kaꞈ veuꞈ a nyi gaˇ sheˍ ve chi hk'e te veuꞈ hkaˇ ve. ชอบที่จะสวมสิ่งที่เก่าของเรา Awˬ piˍ teˇ hpaˍ teˇ k'awꞈ veuꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. โดยปกติแล้วนะครับ มีเหตุผลสองประการที่เราเก็บเสื้อผ้าเก่าๆ ไว้นะครับ Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ hk'e ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ aꞈ g'awˆ teh a gaˇ ve chi awˬ nyiˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve ceˇ. แม้ว่าเสื้อผ้าก็ฉีกใช่ไหม แล้วก็รอยขาดและฉีกขาดก็ตาม Laiˉ pawˆ k'o hk'e veuꞈ k'aˇ aˉ poꞈ chi teˇ maˬ leh awˬ choˬ paˉ awˬ kaꞈ tzuhꞈ ve kaꞈ teh a gaˇ sheˍ ve chi awˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ hk'e taw. A ma te le, a ma te le teh a gaˇ ve ceˇ le. เหตุผล awˬ hkuiˉ puiˍ ก็คืออันนี้ Awˬ lawˉ teˇ maˬ chi awˬ chi hk'e yoˬ ceˇ, teh a gaˇ ve g'awˆ teh a gaˇ ve chi. เสื้อผ้าเหล่านี้นะครับ สวมใส่สบายมาก Veuꞈ k'aˇ chi teˇ maˬ tzuhꞈ-oˬ kaꞈ veuꞈ sha jaˇ ve k'oˆ ma k'oˆ leh teh a gaˇ ve ceˇ. เราชอบมาก A lo ngaˬ chi ve veuꞈ gaˇ jaˇ, ha lehˬ jaˇ ve. ใช่ และรู้สึกดีด้วยนะครับ Veuꞈ a laˇ k'o chehˇ sha jaˇ. และมีบางอย่างที่ผ่อนคลายเกี่ยวกับเสื้อผ้า A lo chi veuꞈ a laˇ k'o leh, leh k'awˇ e lawˬ e k'ai a k'oˆ ve le. ก็เลยทุกครั้งไปหา ไปหา แล้วก็สวม Chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ le le awˬ piˍ kuiˇ baˆ a kaꞈ ca yuˬ leh k'awꞈ veuꞈ chehˇ ve. ประการที่สอง Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teh a gaˇ ve chi, เรามีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ Chi awˬ dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ leh le, chi htaꞈ teˇ awˬ piˍ htaꞈ teˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw veuꞈ ve teh a ve ceˇ. บางครั้งเสื้อผ้าเหล่านั้นก็เป็นตัวแทนของบางสิ่งบางอย่างของชีวิตของเรานะครับ Laiˉ pawˆ k'o aˉ poꞈ chi teˇ maˬ chi peuˬ laˬ htaˇ k'o oˇ htaˇ chi ve ma oˇ ve ma k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ oˇ htaˇ te awˬ piˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon teh a ve ceˇ k'oˆ ve. ทำให้เราระลึกถึงช่วงเวลาบางอย่าง บางช่วงเวลาในชีวิตเดิมนะครับ Aˉ poꞈ chi teˇ hk'oˆ aꞈ nyi a laˇ k'o, oˇ htaˇ ve aꞈ dawˇ nawˇ caꞈ k'oˆ leh le, dawˇ nawˇ tuˬ teh ve. อาจจะแฟนให้นะครับ แฟน แฟน Chi aˉ poꞈ chi teˇ hk'oˆ aꞈ nyi a laˇ, oˇ htaˇ yaˇ miˇ haˉ la chaw haˉ teˇ g'aˇ piˇ aˉ laˇ ve k'oˆ leh le, oˇ ve aꞈ dawˇ nawˇ ve. Yaˇ paˍ haˉ piˇ laˇ ve k'oˆ leh เก็บ Yaˇ miˇ haˉ yaˇ paˍ haˉ piˇ aˉ laˇ. มีความทรงจำดีก็เลยเก็บ แม้แต่เป็นเก่านะครับ Chi aꞈ pa taw leh awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ chi awˬ piˍ jaˇ-oˬ ve tzuhꞈ-oˬ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, aˉ poꞈ chi aꞈ nyi a laˇ k'o, oˇ htaˇ ve aꞈ dawˇ maˇ luˇ tuˬ teh ve ceˇ. และตอนนี้คู่สมรสภรรยาหรือสามีก็บอกให้เราว่าต้องทิ้ง Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpawˇ mawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, chi awˬ piˍ jaˇ ve haˉ g'awˇ baˬ k'oˆ laˇ kaꞈ le. แต่ว่าเราปฏิเสธ เก็บ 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 Yaꞈ hk'aˇ taˇ ca g'awˇ baˬ, taˇ k'oˆ k'ai chehˇ ngaˬ teh ve k'oˆ ve le. อันนี้คือก็เหมือนกันกับชีวิตเดิมของเราเช่นเดียวกันนะครับ Chi ve tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve. ที่อัครทูตเปาโลวันนี้โดยพระคัมภีร์นี้หนุนใจให้เราว่าอย่าเก็บเลย แต่ว่าละทิ้งสิ่งที่เป็นเก่านะครับ Chi aꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ le Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le k'oˆ k'o, taˇ g'awˆ teh-oˬ loˬ, chi k'oˆ ve biˬ duˬ hk'aw taˇ teh-oˬ loˬ, taˇ vuiˬ-oˬ loˬ, haˉ k'ehˆ baˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui aꞈ. ทำไมการถอดเสื้อผ้าและวิธีของเรา นิสัยของเราอย่างเดิมก็ละทิ้งยากมากนะครับ ทำไม Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te laˬ muiˬ jaw ve, ngaˬ hui te jaw jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'ehˆ baˬ tuˬ haˍ jaˇ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'ehˆ baˬ tuˬ haˍ ve le ceˇ. ก็เช่นเดียวกัน เราก็รู้สึกสบายใจเมื่อสวมเสื้อผ้านี้นะครับ Aˬ htoꞈ ma te k'ehˆ baˬ tuˬ peˍ pa tuˬ haˍ ve le k'oˆ k'o, g'a te a laˇ k'o chehˇ sha ve, aˬ shehˍ htaˇ aˉ poꞈ awˬ piˍ vuiˬ a laˇ k'o ha lehˬ ve chehˇ sha ve hk'e le, chehˇ sha ve nyi hk'aˇ suh ve aꞈ pa taw teh a ve, vuiˬ hkaˇ ve. เช่นเดียวกันกับชีวิตเดิมของเรา เราก็รู้สึกสบายใจก็เลยสวมนะครับ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui te laˬ muiˬ jaw jaˇ-oˬ ve aꞈ pa taw te a laˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve aꞈ pa taw leh te k'ai ve le, pa baˬ tuˬ haˍ jaˇ ve. ระลึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราทำมาในอดีตแล้วที่ไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับ Hk'e k'o peuˬ laˬ htaˇ oˇ htaˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ ve oˇ teˇ g'aꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve le. ก็เลยอันนี้เป็นง่ายที่เราจะกลับไป Chi aꞈ pa taw leh awˬ sha jaˇ k'oˆ ve, nga jaˇ oˇ htaˇ te aˉ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'awꞈ k'oꞈ e leh ca te tuˬ chi awˬ sha jaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon. อันนี้เป็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าเมื่อพระเจ้าให้อภัยเรา พระเจ้าก็ลืมแม้แต่ความบาปของเราไปนะครับ ลืมแล้ว Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui aꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ, hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ peuˬ laˬ htaˇ nawˬ te aˉ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha leuˉ-oˬ ve chi k'oˆ ve maˇ k'oꞈ e-oˬ ve, maˇ ca dawˇ nyi-oˬ ve. ให้อภัยและลืมแล้วความบาปของเรา G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi awˬ nawˬ te aˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ leuˉ-oˬ ve, maˇ dawˇ nyi-oˬ ve. แต่ว่ามันเป็นเราที่ไม่ลืม เก็บ Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le. Oˇ htaˇ te aˉ ve awˬ piˍ maˇ daꞈ ve aꞈ kaꞈ maˇ leuˉ k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ tcuhˉ pfuhˇ a ve. วันนี้เราเป็นคริสเตียนแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราทำมาในเดิมก็เก็บที่นี่ ก็เลยเมื่อเราเผชิญหน้ากับอุปสรรคนิดเดียว ลำบากนิดเดียวก็ไปหาที่โน่น Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, oˇ htaˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te aˉ jaw ve le, oˇ teˇ g'uiˬ chaw uˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ teh ve maˇ leuˉ ve aꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma chiˉ te leh maˇ cawˇ laˇ k'o, oˇ htaˇ te aˉ ve awˬ piˍ tiˉ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi k'awꞈ k'oꞈ e ve cawˬ puiˉ a mehˍ. เพราะว่าเรายังไม่ทอดทิ้ง Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, nawˬ maˇ k'ehˆ baˬ sheˍ ve k'oˆ ve, maˇ k'ehˆ baˬ sheˍ ve. ในตู้เสื้อผ้า Yuˬ teh a ve aꞈ pa taw, biˬ duˬ hk'aw g'awˆ teh a ve aꞈ pa taw k'oꞈ e tuˬ sha jaˇ. จริงๆ แล้วนะครับ เสื้อผ้าใหม่ก็รู้สึกแปลกๆ ด้วย ถ้าเป็นใหม่ใช่ไหม Awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e aˉ poꞈ awˬ suhˉ kaꞈ taˍ veuꞈ htaˇ tiˉ a ciˉ lehˬ chehˇ haˍ le. บางครั้งก็แน่นใช่ไหม Teˇ pawˆ pawˆ k'o a ciˉ kiˇ shaiˉ k'ai ve. อาจจะหลวมด้วย Teˇ pawˆ pawˆ k'o a ciˉ k'aw ve, a ciˉ g'uiˬ ve naˉ. ไม่รู้สึกถูกต้อง Cawˇ lawꞈ ehˍ cawˇ lawꞈ ehˍ k'oˆ ve chi hk'e ve maˇ jawˬ k'oˆ ve le, aˉ poꞈ awˬ suhˉ chi awˬ. แต่ทีนี้ว่าเปาโลหนุนใจให้ว่าเราละทิ้งสิ่งของเดิมและสวมที่เป็นใหม่นะครับ Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le, awˬ piˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh-oˆ ceˇ. ใช่ ผมก็รู้ว่านะครับ ชีวิตใหม่ที่มาจากพระเจ้า ไม่รู้สึกสบายใจเท่ากับอันก่อนนะครับ อันเก่านะครับ Laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve chi awˬ hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve hk'e le lehˬ maˇ sha le. Nyi hk'aˇ oˇ ve naˉ nyi ma hk'aw maˇ sha ve yoˬ naˉ hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve. แต่ว่าพระเจ้าหนุนใจให้เราผ่านทางพระวจนะว่าละทิ้ง Yaꞈ hk'aˇ, สิ่งที่เป็นเก่า G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, k'ehˆ baˬ ceˇ, nyi k'ehˆ baˬ ve, อันนี้ไม่ถอดนะ อันนี้ไม่ถอดนะครับ เป็นใหม่นะครับ Chi awˬ suhˉ leh k'ehˆ maˇ hpehꞈ, oˇ ve ceh g'a k'ehˆ baˬ ve mehˍ laˇ. Baˬ oˬ loˬ le, baˬ. เราต้องมองดูชีวิตของเดิม เสื้อผ้าเดิมเก่าก็คือเสียหายแล้วนะครับ Chi htaꞈ pa taw, veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ chi teˇ g'aꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˆ baˬ ve chi teˇ g'aꞈ nyi ve chi awˬ piˍ hpehꞈ-oˬ leh maˇ daꞈ-o ve htaꞈ pa taw g'awˆ baˬ ve. ต้องรู้ว่าอันนี้ไม่ได้ช่วยเรา ไม่มีประโยชน์เลย Ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve awˬ chi ve awˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ tuˬ te laˇ maˇ g'a law, ngaˬ awˬ pon hk'e luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e nyi mawˬ tcuh gaˇ ve. ครับ และนะครับ การละทิ้งนะครับ ตัวตนเก่า ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในชีวิต บางอย่างในชีวิตนะครับ Ngaˬ hui awˬ to piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ g'awˆ baˬ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ cehˬ pa ve ceh k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. การถอดเสื้อผ้าเหล่านั้นนะครับ หมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ไม่เพียงแค่อาชิชิ เอ๊ะเอ๊ะนะครับ Ngaˬ hui aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh hk'a peu-eˬ g'awˆ baˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve g'a peˬ pa ve ceˇ, hk'a peu-eˬ le, teˇ ceuˬ cehˬ peˬ pa ve ceh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ. หลังจากเราได้รับพระเยซูเป็นเจ้าในชีวิตของเรานะครับ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, เราก็ได้รับวัฒนธรรมใหม่จากพระเจ้าแล้วนะครับ Ngaˬ hui awˬ hk'e chi ve te leˇ te hk'aˇ awˬ suhˉ aꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a-oˬ ve yoˬ mehˍ. เราไม่ทำสิ่งต่างๆอีกต่อไปของเก่านะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีครอบครัวของเรา Te leˇ te hk'aˇ awˬ piˍ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ te-oˬ le. เราไม่ทำเพราะว่าเพื่อนทำนะครับ เราไม่ทำสิ่งของเก่า เพราะว่าเพื่อนกำลังทำอยู่นะครับ Ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ te jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te le, awˬ chawˇ yawˇ g'aꞈ te chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te-oˬ. เราไม่ทำสิ่งต่างๆอีกต่อไปของเดิม เพราะว่าวัฒนธรรมของเราทำนะครับ Peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te jaw ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ te-oˬ. มีหลายคนบอกว่า โอ้ ข้าพเจ้ารักพระเจ้า แต่ว่าอันนี้เป็นเอง อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ อย่างนี้ เป็นผม ลักษณะเป็นตัวเอง รักพระเจ้า เดี๋ยวอาจารย์ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง เราบอกว่ารักพระเจ้ามาก Ngaˬ hui k'oˆ ve ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leˇ te hk'aˇ awˬ piˍ aꞈ g'aꞈ te chehˇ sheˍ ve le, maˇ yuˬ baˬ sheˍ. เครียดหมด Ngaˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ a ve naˉ, awˬ k'aw k'o, yaꞈ hk'aˇ te leˇ te hk'aˇ awˬ piˍ, te leˇ te hk'aˇ awˬ piˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te chehˇ sheˍ chi hk'e naˉ. อันนี้เป็นผม Chi ve awˬ hk'e nawˬ awˬ to ceˇ mehˍ, nawˬ awˬ to. Ngaˬ hui awˬ to. นิดเดียวก็ได้ อันนี้ผม Laiˉ ceuˬ te chehˇ sheˍ ve naˉ. นิดเดียวก็ได้ ผม Chi chi te a, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi ve nawˬ awˬ to mehˍ, nawˬ awˬ to awˬ piˍ mehˍ, chi ve a chi ve te leˇ te hk'aˇ mehˍ. โกหก อาชิ เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค Chi ve heˍ laˇ chehˇ ve nawˬ awˬ to piˍ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, a chi chi ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ a te a. โกรธบางครั้ง โอเค Laiˉ pawˆ k'o nyi ma zuhˆ jaˇ le. ทะเลาะกัน โอเค Hk'e k'o laiˉ pawˆ k'o hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve. ไม่เหตุ ไม่เหตุ ไม่ใช่ เราที่เราได้รับเสื้อผ้าใหม่จากพระเจ้า Ngaˬ hui G'uiˬsha geh leh veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ g'a-oˬ ve. อันนี้ไม่มีประโยชน์ Aˉ poꞈ chi teˇ hk'oˆ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. อันนี้ไม่ส่วนตัวของเรา Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ to maˇ heˆ. G'a g'awˆ baˬ ve yoˬ. G'a g'awˆ baˬ ve yoˬ. ที่นี่มีกระบวนนะครับ Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo yawˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hk'e te cawˬ le. จากที่นี่ถึงที่โน่น Hk'e k'o choˬ kaˬ te leh oˇ gaˬ k'o, ไม่ได้ pawˆ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ g'a. Pawˆ k'ai maˇ gaˬ le. Teˇ piˍ teˇ piˍ, teˇ piˍ teˇ piˍ g'a k'ai ve. เราตอนนี้ถอดเสื้อผ้าเก่าแล้ว Ngaˬ hui chi teˇ hkui lehˬ aˉ poꞈ awˬ piˍ awˬ to awˬ piˍ k'ehˆ baˬ taˇ-oˬ. แต่ว่าช่วงนั้นสวมเสื้อผ้าใหม่ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่สามารถ Hk'e k'o k'ehˆ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ haˉ veuꞈ ve chi ve teˇ maˬ veuꞈ maˇ g'a sheˍ ceˇ. แต่ว่าวิธีที่เราทอดทิ้งเสื้อผ้าเก่าเป็นประการแรกในกระบวนนะครับของเรา Ngaˬ hui le chi ve a shu htaˇ veuꞈ k'aˉ awˬ piˍ awˬ to awˬ piˍ k'ehˆ baˬ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e awˬ lawˉ te hk'ehꞈ ce k'oˆ ve, awˬ lawˉ te hk'ehꞈ g'a k'ehˆ baˬ sheˍ ve naˉ le. เก้าหนึ่ง Awˬ lawˉ te piˍ hk'a shuˍ naˉ, nyiˇ piˍ teˇ piˍ, nyiˇ piˍ teˇ piˍ, chi ve k'ai-oˬ le g'awˆ baˬ-oˬ. อันนี้สำคัญมาก Chi ve a yehˬ uiˍ jaˇ ce le. หลังจากทอดทิ้งอย่างของเก่า เราต้องไปหา ต้องสวมอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือทัศนคติใหม่ คิดใหม่นะครับ Nawˬ ve awˬ to piˍ oˇ teˇ maˬ k'ehˆ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le a yehˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawˉ te piˍ chi awˬ hk'e, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ le a yehˬ uiˍ jaˇ ve. ขอให้เราจะอ่านข้อนี้ด้วยกัน Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo le 23 teˇ geh k'awꞈ g'a teˇ nyiˇ shehˆ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. อันนี้สำคัญมากที่สุด Chi teˇ maˬ a yehˬ uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ lawˉ te piˍ yoˬ ceˇ mehˍ, dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve. ครับ แม้แต่เราสวมเสื้อผ้าใหม่ แต่ว่าถ้าเราความคิดของเราอย่างเดิม ไม่มีประโยชน์นะครับ Nawˬ shaˍ laˇ, oˇ ve veuꞈ k'aˉ awˬ piˍ k'ehˆ baˬ leh awˬ suhˉ teˇ veuꞈ awˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ peˍ maˇ pa k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, peuˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ. แม้แต่เราไปเซ็นทรัลนะครับ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่ว่าไม่อาบน้ำ ไม่มีประโยชน์ Nawˬ oˇ เซ็นทรัล k'ai leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ awˬ suhˉ suhˉ yuˬ laˇ leh veuꞈ keu a htawˇ iˉ kaˆ maˇ heˆ veuꞈ a k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ. ใช่ไหมครับ Maˇ heˆ laˇ. ครับ เราต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงจากความคิดของเรานะครับ Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te aˬ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawˉ peˍ pa cawˇ le k'oˆ k'o, dawˇ hk'aˇ awˬ lawˉ peˍ pa cawˇ ve mehˍ. ครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความคิดของเรา อันนี้เป็นง่ายที่จะกลับไปอันเดิมของเรานะครับ Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ maˇ peˍ pa law k'o, oˇ htaˇ te aˉ ve awˬ piˍ hk'aˇ suh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve chi sha jaˇ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ le. Dawˇ hk'aˇ, nyi ma, nyi ma, nyi ma dawˇ hk'aˇ, awˬ suhˉ มาจากพระเจ้าเท่านั้น Nyi ma awˬ suhˉ G'uiˬsha geh laˬ ve chi ve teˇ maˬ. ครับ อันนี้เหมือนเรากำลังติดตั้งตัวกรองใหม่นะครับ Chi htaꞈ pa taw leh, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ nyi ma awˬ suhˉ chi awˬ hk'e che tuˬ ve, nehˉ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo che tuˬ ve cawˬ ve hk'aˬ le naˇ. ตัวกรองที่ใหม่ Aˬ htoꞈ ma le che che ve le, chi cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ che g'a tuˬ ve. แทนที่เรายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้คนอื่นบอกต่อเรา เราไปหาพระเจ้าก่อนนะครับ ไปหาพระเยซูว่าอันนี้เป็นพระทัยพระเจ้าไหมนะครับ Shu chi teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ, leh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha geh k'ai a shaˍ, G'uiˬsha na nyi a shaˍ, nawˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ naˍ k'oˆ ve, chi ve yoˬ che nyi tuˬ k'oˆ ve. ครับ และแทนที่จะยอมรับความปรารถนา ความรู้สึกของเราก่อน เราอดทน และคิด และไปหาพระประสงค์ของพระเจ้าก่อน อะไรที่พระเยซูอยากจะให้ข้าพเจ้าทำนะครับ Nawˬ awˬ to le, nawˬ heuˆ gaˇ ve te gaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ tawˆ la kaꞈ, hk'aˬ yehˇ gawehˬ chehˇ sheˍ, ngaˬ G'uiˬsha a loˍ g'aꞈ ca shaˍ, ngaˬ heuˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ maˇ cawˇ naˍ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ maˬ le, oˇ ve yoˬ le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. เราทุกคนละทิ้งเสื้อผ้าเก่าแล้ว Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ g'awˆ baˬ-oˬ. Daꞈ jaˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ, daꞈ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ก้าวที่สอง Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ piˍ teˇ piˍ le, ก็คือต้องเปลี่ยนจิตใจของเราที่มาจากพระเจ้า Nawˬ ve nyi ma awˬ suhˉ le, G'uiˬsha geh laˬ ve oˇ ve teˇ maˬ nawˬ g'a peˬ pa ve ceˇ. ถ้าเรามีนิสัยธรรมชาติที่โกรธง่าย Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui awˬ hk'e beuꞈ puiˉ jaˇ ve le, beuꞈ vaiˇ jaˇ ve. ถ้าเตะนิดเดียวก็ โอ๊ย ใช่ไหม A ciˉ a chi hk'e te a kaꞈ le, a lo beuꞈ puiˉ jaˇ ve, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve naˉ. ขับรถแล้วก็ ง่ายที่จะโกรธ เป็นธรรมชาติของเรา A ciˉ a shu a ma te a kaꞈ pawˆ taˇ awˬ hk'awˇ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ le beuꞈ puiˉ jaˇ ve le, nyi ma vaiˇ jaˇ ve. อย่าค่าในรถของเรามีไม้กางเขนใหญ่มาก ตั้งไว้ใน Paw htoˇ nyi ma k'o beuꞈ puiˉ jaˇ leh yaꞈ hk'aˇ laꞈ ka k'awꞈ hpeh chehˇ a ve k'o uiˍ jaˇ. ฮาเลลูยา ปี๊บ มาเจอ อย่างนี้ Leh kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ kaꞈ le shu a ciˉ te a k'o laꞈ ka uiˍ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma zuhˆ vaiˇ jaˇ ve le. ทำไม A ma pa taw le. เพราะว่าเราจริงๆ แล้วทอดทิ้งเสื้อผ้าเก่าแล้ว แต่ว่าไม่เปลี่ยนที่นี่นะครับ จิตใจ A ma pa taw hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yoˬ yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ liˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ a ve hk'e la awˬ peˍ baˬ oˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ choˬ kaꞈ maˇ pa shiˍ ve a pa taw hk'e hpehꞈ ve. ในช่วงนี้ วันนี้นะครับ Chi a pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ วันสุดท้ายของปีนี้นะครับ Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi le 2023 hk'awꞈ อะไรบางอย่างสิ่งที่เราทำมาแล้วที่นิสัยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า แม้แต่เป็นอิจฉา โกรธ โกหก หรืออะไรๆ นิสัยที่ไม่ดี ละทิ้งนะครับ Chi a pa taw chi hk'awꞈ ngaˬ hui te laˬ ve le maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ shu a nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve heˍ puiˉ ve le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ baˬ loˬ ce. หลังจากนั้นขอพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงจิตใจ ความคิดของเราทั้งหมดด้วยนะ Peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hk'aˇ peˍ pa laˇ, ngaˬ ve nyi ma peˍ pa laˇ le. ก็ช่วงนี้จะไปขับรถอีกต่อไป Peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ kaˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve yoˬ mehˍ. มีไม้กางเขนด้วย ไม่เป็นไร Laꞈ ka hpeh chehˇ a shiˍ chu hu ve le. ฮาเลลูยา Haˍleˍluˇyaˇ, hk'e te g'aꞈ k'ai mehˍ le. และที่นี่คนมาปิ๊บปิ๊บ Shu choˬ kaꞈ piˇ tiˉ nyiˇ a laˇ kaꞈ, k'ehˆ k'awꞈ te piˇ ve naˉ le, k'ehˆ k'awꞈ te piˇ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kaꞈ a ma toˇ nyi พระเจ้านะครับ พระเยซูคริสต์ อะไรที่พระองค์ต้องการให้ข้าพเจ้า ปฏิกิริยาต่อสถานการณ์นั้นนะครับ G'uiˬsha-oˬ, chi chi hk'awꞈ piˇ piˇ te laˇ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ le k'oˆ leh, G'uiˬsha a loˍ awˬ g'aꞈ ca ve le. อันนี้สำคัญมาก Chi ceh a yeˇ uiˍ jaˇ ve choˬ kaꞈ pa oˬ ve chaw teˇ g'aˇ. ทุกๆ วินาทีนะครับ ต้องให้ความคิดของเราเต็มไปด้วยพระเจ้านะครับ Teˇ viˆ naˍ hti le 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 G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ piˇ ceh mehˍ. ปิ๊บปิ๊บ yaꞈ hk'aˇ, shu tiˉ tiˉ te laˇ kaꞈ k'ehˆ k'awꞈ te piˇ ve naˉ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve le. อันนี้ดีกว่า Chi ve daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi ve a shu taˇ hoꞈ shu ciˉ te kaꞈ nyi ma zuhˆ oˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ mehˍ. ใช่ ที่บ้านด้วย a lehˬ mehˍ maˇ mehˍ te chi maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ oˇ mehˍ jaˇ-oˬ, awˬ bon jaˇ. Yehˬ hk'aw kaꞈ hk'a shuˍ ceh a lehˬ mehˍ maˇ mehˍ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Mehˍ jaˇ mehˍ jaˇ k'oˆ le ha lehˬ ve awˬ ceuˬ le nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ. พี่น้องที่นี่อนุชนเราก็ถ้าไม่อร่อยก็จะโกรธใช่ไหม อันนี้ใครทำ Yaˇ nehˬ le teˇ hpaˍ awˬ chi te a shu te ve le chi ceh kaꞈ maˇ mehˍ k'oˆ leh, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ถ้าเรามีพระเจ้า vaˇ shaˍ maˇ cawˬ, ngaˇ shaˍ maˇ cawˬ k'o ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ law k'o vaꞈ shaˍ ngaˇ shaˍ maˇ cawˬ kaꞈ ha lehˬ ve le. มันไม่สำคัญที่ผู้คนอื่น การกระทำต่อเราคืออะไร ไม่สำคัญ Chi a pa taw leh shu nawˬ hk'aˬ hk'e te nyi ve, shu nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve chi a yeˇ hk'e ci co maˇ uiˍ ceˇ mehˍ. เพราะว่าชีวิตเดิมเสียแล้ว A ma pa taw le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chi awˬ hk'e luˬ k'ai sheˆ k'ai-oˬ, baˬ-oˬ. ในช่วงคริสต์มาส เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จลงมานะครับ Le Christmas pawˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve, เราถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te te hpanˍ ve yoˬ mehˍ le. สุดท้ายเราต้องสวมเสื้อผ้าใหม่ที่ซึ่งมาจากพระเจ้า Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui le veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ deh k'o, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ chi awˬ G'uiˬsha geh laˬ ve ceˇ, G'uiˬsha geh le. Teˇ g'aˇ le le, Ngaˬ hui teˇ geh g'aw le, chi ka naˉ nyi chi awˬ teˇ nyi shehˆ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. ใช่ครับ วันนี้เพราะว่าพระเยซูคริสต์นะครับ เราถูกสร้างขึ้นมาในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงของพระเจ้า Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ te hpanˍ ve ceˇ ngaˬ hui a. วิถีชีวิตแบบเก่าไม่ใช่สิ่งที่พวกเราเป็นนะครับ Chi htaꞈ pa taw te liˇ te hk'aˇ awˬ piˍ oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ, maˇ k'awꞈ g'aꞈ te-oˬ. ชีวิตเก่านั้นไม่ใช่สิ่งที่เราทุกคน ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนะครับ Peuˬ laˬ htaˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ piˍ oˇ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ leh oˇ hk'e te teꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ. วันนี้ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ เราทุกคนมีวิถีชีวิตใหม่นะครับ Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. ทีนี้เราทุกคนต้องรู้ว่าทุกคนเรามีจุดมุ่งหมายนะครับในชีวิต Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve paˆ oˇ ve ngaˬ hui k'ai tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ti hk'a dehꞈ hk'a cehˬ cawˬ ve mehˍ. เราทุกคนที่นี่มีเหตุผลในการมีใช้ชีวิตอยู่นะครับ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a. ที่นี่เราทุกคนปีหน้า Tawˇ pa te k'o neˉ hk'awꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le นะครับ ต้องเริ่มต้นจากความคิดว่าเรามีการเรียกใหม่จากพระเจ้าทุกคนนะครับ Shawˉ yoˬ mehˍ le, shawˉ gaˬ k'o le, hk'awꞈ awˬ suhˉ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hk'e dawˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ kuˬ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve law tehꞈ chi hk'e te nyi mawˬ tcuh gaˇ. และทีนี้ในวันนี้สิ้นปีวันสุดท้าย Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเก่านะครับ Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le maˇ daꞈ ve nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo เก็บไว้ในชีวิตแล้วนะครับ Nawˬ g'awˆ teh ve yoˬ law k'o, คิดดู Hk'a dawˇ nyi aˬ htoꞈ ma le ceˇ hk'a dawˇ nyi mehˍ g'awˆ teh sheˍ ve. กลับบ้านด้วย It's okay. Aˉ hk'aw k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ. ครับ ปีนี้ countdown ที่ดีที่สุดก็คืออันนี้ Chi htaꞈ pa taw leh, สอง หนึ่ง Happy New Year ก็คือนะครับ Ngaˬ awˬ shehˆ nyi teˇ te laˇ k'o Happy New Year awˬ suhˉ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le ngaˬ hui. ถ้าที่นี่ทุกคนตั้งใจว่าจะทิ้ง ละทิ้งสิ่งของนิสัย ความเคยชินที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า อันนี้เป็นปีใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคนแล้ว Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ le te liˇ te hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ g'awˆ baꞈ ceˇ oˇ awˬ hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ ve oˇ ve teˇ yanˇ. ครับ ก็เลยขอให้เราทุกคนตั้งใจว่าจะละทิ้งอันเก่า อันเก่าของเรา Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 awˬ piˍ baˬ loˬ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ. ที่สอง ขอพระเจ้าว่าจะเปลี่ยนจิตใจ จิตวิญญาณ ความคิดของเราทั้งหมดนะครับ Peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha bon lawˬ le G'uiˬsha ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ peˬ pa laˇ tehꞈ k'oˆ. และสุดท้าย ขอพระเจ้าจะให้เสื้อผ้าใหม่ที่ยังชอบธรรมและบริสุทธิ์แท้จริงมาจากพระเจ้านะครับ Peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ G'uiˬsha awˬ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ feuˉ laˇ, nawˬ hpanˍ ve hk'e le daꞈ kehˬ ve veuꞈ k'aˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve feuˉ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ. ครับ ขอให้เราทุกคนก้าวใน เข้าไปในปีใหม่ Chi htaꞈ pa taw, ชีวิตใหม่ด้วย Teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ awˬ suhˉ aꞈ ngaˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai piˇ ceˇ mehˍ. อ ก็ suhˉ, อาสา ก็ suhˉ ไปเลย ปี ก็ suhˉ, ขอ ก็ suhˉ นะครับ Teˇ ceuˬ le le awˬ kaꞈ awˬ suhˉ, a shaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ, hk'awꞈ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ ceˇ mehˍ. อันนี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve a loˍ ceˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Amen. Amen. ครับ Bon lawˬ ve, teˇ geh bon lawˬ a. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเจ้า G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw bon uiˍ jaˇ. วันนี้เราทุกคนที่เข้ามานมัสการวันนี้ และในชาวบ้านในหมู่บ้านขาเหย่งคริสตจักรโกเชนก็ได้มาถึงปลายทางของปีนี้แล้วนะครับ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui taˍ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Goshen Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, 2023 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเราทุกคน G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le nawˬ te laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. และเราที่นี่ทุกคน ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกคนไม่อยากดำเนินชีวิตเป็นเดิมอีกต่อไปนะครับ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ. ในขณะที่เราพร้อมเตรียม จัดเตรียมเพื่อที่จะเข้าไปในปีใหม่ ขอพระเจ้าจะให้กำลังเพื่อที่เราจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าอย่างเป็นเดิมนะครับ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gu heh taˍ ve G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ sheˍ. Peuˬ laˬ htaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a le a shaꞈ maˇ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ ve nawˬ gaˬ laˇ-oˆ. และขอพระเจ้าจะช่วยให้จิตใจ ความคิดของเราทั้งหมดจะเปลี่ยนไปเป็นใหม่ ซึ่งเ เป็นอำนาจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ leh nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ nawˬ k'awꞈ peˬ pa laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le nawˬ te g'a ve yoˬ. และขอพระเจ้าจะให้สวมเราทุกคนโดยเสื้อผ้าใหม่อย่างชอบธรรมและบริสุทธิ์แท้จริงที่มาจากพระเจ้า G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nawˬ geh laˬ ve hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Bon jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Amen.